Иккиһин өйдөөн дьүүллээн көрдөхпүнэ, арыы чалбахтаах эбит, сүөгэй сүллүрүүннээх эбит, иэдьэгэй бадарааннаах эбит, иһэгэй оламноох эбит. Чэл бараан дэлэгэй тэргэммит, улуутуйар улуу туйгун алаас эбит оҕолоор. Алаас киэҥэ эргийэр кииҥигэр, эрилийэр мындаатыгар, томтойор дьулайыгар, хабалдьыйар хаба ортотугар үс сүккэр дьахтар туһахтатын курдук хоргун уулаах, сыа балыктаах, үс үнүмэтийбэт үүт дьэҥкэ көлүйэлээх эбит. Ээ, татай, ол гынан бараммын эмиэ көрдүм, 80 атыыр сылгы аарыгырбыт эбит, 90 хотон ынах холотуйбут эбит, доҕоор, тибэр тибии диэбитим сылгы эбит, ыһар буор диэбитим ынах эбит Тоҥон сүөһү обургу бокуойа суох үөскээбит Дьокуускай улууһунан дьоҕооспут элбэх сүөһү обургу Элиэнэҕэ киирэн ииссибит кыра сүөһү обургу Кытайынан киирэн кыһарыспыт тоҕо да бэрдэй доҕоор Ол гынан бараммын соҕуруу диэки ураанньыктаах улуу тумул тумсугар үчүгэй да мас үүммүт эбит.